bani lani ti pfuxe ti nga la ku pfuka mabebeza ni yo ze ndi ti pfuxa no ka hayi pfuka se loko munhu a ni byela xitori i ri lorhe yinini bebe i lorhe yini kasi lorhe wo fambe insiya fambe na sesi van'wani insiya na ha pfala gate laya because mina ni kha ni pfala gate se n'wi famba mi nsiya yo la vhela sa ni kwateriwini laniwani ni kombela rivaleni ku baby ni ta ku tekisa mbedo namuntlha ni ta ku tirhela nda nga wari phela se a yi ri kulu mara a ko nga milorho musi na hambi ku ri milorho u fanele u ni pfuna ku tirha namuntlha ku namuntlha hi tirha hinkwenu mina u va tengamba ni nga ko u nga fambi u ni siya handle ku byi pfukeni ivi bebe va ku chisi a hi chisi kha hi endla kwa yini kha hi ti bracha bebe va busy va serasi ngopfu phela loko ya hala hlipihleni munhu a fambe hi mikondo i za tikuma tlhavani hi mitwa ni ku mabebeza endla leswi nga duma hi swona vana dokodela ya mina namuntlha u chunachuna ni khipa xilo lexi nga laniwana xa ni vavisa vala ni nga swi tivi swa ku ta kuma mali ni ku high five bebe lani bebe va ku hamarini yi dya yini for namuntlha mabebeza se hayi loko u endla makaroni lani ka namuntlha na ku dyisa loko a ku na xinkwa va ka relax namuntlha hi pfuka hi leswiwani okay suka mina ni ka a wu ri ni mi siyela swa mapani ya yena ndi ya kukulanyana hala ndlwini tanihileswi vhele namuntlha ni nga ni nandu phela ni ku kukula u nge kukulu swona music kha u nga thyahi banyana xigazanyana laniwani hi laso ni vita mamasi ni ka hayi mani a hi tinsinyana masaka mabebe zamazameni kwayani a hi le ku hlekeni bebe ani a hi le ku swi koteni a hi cini swona ha hleka na dyondzisiwa na mina mani ma swi vona ngopfu swilo leswiwani mina hi leswo